الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلى أرواح أصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. ثم الفاتحة إلى أرواح مشايخنا ومؤلمنا وأساتذتنا وخصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدلي. ثم إلى أرواح أهل سلسلاتنا يا الله، وإلى أرواح أهلنا يا الله، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بنية القبول وبنية الوصول وبنية الشفاء ولطول العمر ولتيسير الرزق ولزيارة مكة والمدينة حجا وعمرة ولإفتتاح أبواب المقاصد والحاجات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif hafizahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 86 kitab Kaifiyatul Ibadah nomor 5 ya kah? Nomor 5 dari sifat-sifat suami yang bagus. Yang kelima yaitu menjinakkan atau menghibur atau menyenangkan hati anak istri. Ini bahasa Arabnya namanya idkhalus surur, memasukkan kegembiraan dengan bercanda atau bermain atau bermanja. Alangkah mulia dan sempurna akal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbaring pada paha istrinya dan disisirkan akan rambutnya, dan pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlomba lari bersama Aisyah. Menang Aisyah pada suatu hari dan pada hari lain menang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang kelima di antara akhlak suami adalah menjinakkan atau menghiburkan hati anak istri. Nah, jadi di rumah tangga itu seorang suami bisa memasukkan kegembiraan. Nah, jadi rumah tangga itu memang seperti itu. Jadi rumah tangga itu jangan kayak kantor polisi. Lapor Pak, siap Pak. Jangan cari pengaruh. Kita guru ketika kita di luar semacam ini. Kalau dah di rumah, dah guru lagi. Nah, jadi kada apa-apa tak anu bini begaya ka laki, laki begaya lawan bini. Katulahan jar, kada katulahan. Gitu tak. Nah, jadi oleh karena itu mizah di dalam rumah tangga, al-mizah indal ahli mustahabun. Bercanda itu di dalam rumah tangga itu hukumnya sunat. Ujar orang wayah ini harmonis, harum lagi manis, jangan haur-haur menangis. Itu tak. Nah, bujur tak. Nah, jadi menjinakkan atau menghibur hati anak istri. Ampun maaf, terkadang ada orang itu pelawak
bisa maulah orang tetawa, cuma ternyata kada kawa malawak di rumah. Buktinya rumah tangga pelawak ampihan. Ada nang kayak itu teh. Kan artinya padahal orang tuh kan lucu tuh. Cuma lucunya itu di orang aja. Kada kawa maulah lucu di dalam rumah tangga. Ada orang itu kawa menghibur orang. Ternyata inya kada kawa menghibur dirinya. Buktinya ditangkap polisi karena narkoba. Minuman, sabu-sabu. Kan aneh tuh. Artinya ada orang itu kawa menghibur orang, cuma kada kawa menghibur diri seorang. Ada orang tuh kawa maulah tatawa orang, cuma kada kawa maulah tatawa anak bini seorang. Inilah pentingnya ilmu agama, lah pendidikan agama itu penting kita bawa di dalam rumah tangga kita. Jadi rumah tangga itu pondasinya adalah agama. Pondasinya agama. Ilmu agama itu penting. Kadang semata-mata bebiniannya umpama dah ganal, dah bujang. Ya kah? Kena punya bicara min itihi muha itihi burit. Nah, ini anak nih kawa dikawinakan sudah. Nah, sila lakiannya juga sasingking-singking nang kayak ayam jagau. Nah, aur nang dihiga rumah orang itu. Dah kawinakan. Kalau masalah mengawinakan, ya kan? Nggih, apa nang inya bawa di dalam rumah tangga, mendidik bininya, mendidik anaknya, masalah agama. Itu penting banget itu. Nah, jadi sekali lagi rumah tangga itu pondasinya satu, zatuddin, harus mempunyai ilmu agama. Karena mun ilmu agama kadada timbul bermacam-macam masalah rumah tangga. Itu pasti terjadi sama itu. Nang kita berilmu aja gin ada masalah rumah tangga, apalagi kada beilmu. Nah, di sini ada contoh Nabi idharus surur mahimungakan anak bini memang sama itu. Padahal Nabi ini luar biasa. Contoh di sini alangkah mulia dan sempurnanya akal Rasulullah yang berbaring pada paha istrinya. Satu. Memang di dalam kitab hadis itu ada riwayat wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yattaqi'u fi hijriha wa yaqra'ul qur'ana. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa berabah-rabah pada asuhan hunjuran istrinya, itu diantaranya Siti Aisyah, wa yaqra'ul qur'ana, wauhal Nabi sambil membaca Al-Quran. Jadi Nabi kita berabah sambil baca Al-Quran. Cuma ulun pasan sebuting menjinaki, menghibur, bercanda, bermesra-mesraan jar orang weh ini, itu usahakan nang kayak berabah itu di rumah aja. Jangan di pelataran. Jangan. Gitu. Apalagi maksud masuk ke medsos, jangan juga. Kita ada privasi, ada publikasi. Dinteta. Kada papa ai kalau ku kana ain. Kalau ku ada orang nang kada sanang, manusia ini kada saberitaan sanang. Nya ada nang kada sanang, nang nyata dulu nang kada sanang mantan. Kada tahu ujar tak. Nah, itu nang kada sanang mantan. Nah, jadi oleh karena itu di rumah. Cuma yang cerita ini kan Aisyah. Dan Aisyah pun menceritakan kemesraan lawan Nabi itu setelah wafatnya Nabi kita Muhammad. Kadada menceritakan setelah masih hidupnya Nabi. Itu kan privasi itu.
Setelah Nabi Muhammad wafat, lalu Siti Aisyah cerita, karena itu hukum. Bahkan Aisyah tuh wa ana haidun, aku datang bulan. Nabi Muhammad berabah di hunjuran, itu sambil Nabi kita membaca Al-Quran. Itu dalil. Cuma Nabi kita nang berabah di tampaha tuh sekali-kali menhari-hari itu bayi ajaib merenya. Sekali-kali. Jadi ada tempatnya, ada masaknya, ada waktunya, sama itu situasi dan kondisi. Ini satu, ini hadis itu, ada riwayat sama itu. Jadi Nabi kita tuh Masya Allah. Kemudian yang selanjutnya masih Nabi, dan disisirkan akan rambutnya, nyak Nabi kita Muhammad. Ayo Nabi Muhammad disuruhi bini. Bahkan di dalam kitab itu bini itu meminyak harumi. Nabi itu kada di minyak harumi pun Nabi itu harum. Cuma Siti Aisyah tuh pintar. Jadi bebinian yang di atas dengarakan ulun, atau yang di luar belajar dengan Siti Aisyah. Siti Aisyah itu memperhatikan banget dengan keharuman laki. Sekalipun Nabi Muhammad kada berhajat lawan minyak harum. Cuma itu pelajaran bagi kita. Jadi terkadang ada di antara lelakian ini inya sepersibuk cari napakah, cari duit, sampai-sampai kada ingat lagi lawan diri. Iya kah? Kehilangan metem demi tim pemilih tim. Nah, apakah artinya? Kehilangan waktu untuk sendiri gitu nah. Dinta cari duit ya. Dinta. Jadi bini yang cerdas, bini yang pintar, umpama laki itu jangan disuruh abahnya katiak pian bebau. Jangan bebinian Coba sama ini bebian, tukarakan pengharum katiak. Suruh laki angkat tangan. Nah jenah laki. Nah jadi nang bini memalitakan pengharum katiak tak apa ngarannya tuh Rexona. Relaksa. Iya Rexona juga. Relaksa tuh dimuntung. Nah dinta parfum ditukarakan, minyak harum ditukarakan. Hendak Jumat, minyak harum ada pian. Sama itu. Jadi alhasil Siti Aisyah tuh sama itu. Jadi rambut Nabi disuruh yakan. Terkadang awak Nabi diharumakan oleh Siti Aisyah. Memang sama itu. Ini namanya harmonis namanya. Dua riwayat sudah. Kemudian dan Nabi kita pernah Rasulullah SAW itu berlomba lari bersama Aisyah. Di dalam riwayat itu fisapari ketika musafir. Cuma sahabat itu kadeda. Jadi sahabat itu waktu itu entah sudah istirahat, entah sahabat itu dah berdahulu. Alhasil Nabi kita dengan Aisyah pernah belelajuan buka tuh pernah. Pada suatu hari Aisyah menang, pada hari nang lain Rasulullah yang menang. Ada hadis Nabi, ujar Nabi, hazihi bitilka. Hazihi nang manang hari ini bitilka angsulan nang kalah semalam. Itu ada hadisnya hazihi bitilka. Jadi Nabi itu alhasil luar biasa. Nabi kita tuh seorang guru yang hebat, seorang suami yang hebat, seorang panglima perang yang hebat. Seorang ayah kai yang hebat. Jadi Nabi kita tuh luar biasa.
di mana aspek Nabi kita tuh jadi uswatun hasanah. Nah, jadi itulah pelajaran yang luar biasa di rumah tangga itu. Jangan mencari pengaruh, jangan cari pengaruh. Sekalipun kita guru, sekalipun kita polisi, sekalipun kita abri, sekalipun kita berpangkat, sekalipun kita lawan anak bini, buang itu. Nah, jangan ada jarak, jangan ada nang kaya di luar gitu. Nah, memang sama itu. Nata koko gin boleh, nata kok hari Jumat inta tatakan bini umanya tatakakan pangkoko. Nah dia minta, kada bapak bini natakakan, nah tuh bagus tak? Cuma jangan habis status. Itu aja. Nah, itu aja. Nah, jadi ada privasi, ada publikasi. Nah, sambungannya. Nah, kemudian dan pada sudah berkata Luqmanul Hakim. Ujar Luqmanul Hakim, sepantasnya bagi orang yang berakal, yakni orang pintar, akan menjadikan dirinya seperti anak-anak di dalam rumah tangga. Nah, kakanakan tuh kan lucu tuh, kakanakan tuh uji tuh, kakanakan tuh kada cari pengaruh tuh. Nah, padahal orangnya tua, dan menjadikan dirinya benar-benar seorang laki-laki yang dewasa pada masyarakatnya. Bahasa Arabnya sama ini. Di dalam kitab Ihya mun kada hilap, ujar Luqmanul Hakim, yang bagi lil akili, sepantasnya bagi orang yang berakal, ayyakuna fi ahli kasabiyi, sepantasnya bagi orang yang berakal itu adalah inya pada anak bininya, istrinya, kasabiyi, seperti kakanakan, seperti kanak-kanak. Kadada mencari pengaruh, kadada mencari wibawa pangkat. Nah, cuma wa idza kana fil qaumi, munya si akil itu, orang yang berakal itu fil qaum, di tengah-tengah masyarakat, di luar rumah, wujida rajulan, diperdapati orang berakal itu rajulan, laki-laki yang berpengaruh. Nah, artinya sama itu. Jadi munya ada perkataan Sayyidina Hasan Basri mun kada hilap ketika belajar kitab Irsyadul Ibad bahari. Nggih. Jadi ujar Hasan Basri, apabila ikam melihat aku di rumah, ikam barangkali menilai aku orang nang biasa aja. Nggih, munya ikam melihat aku di luar rumah, ikam melihat aku orang yang berwibawa, orang yang berpengaruh. Nah, memang sama itulah. Jadi ada dalam rumah, ada luar rumah. Gitu. Ulun terkadang bebacaan, berceramah, sama ading ulun nyupir, sama keluarga. Nah, itu ulun agak sedikit nyaman, agak sedikit bebas daripada diambili orang. Diambili orang tuh bisa aja artinya bisa aja tuh diambili. Cuma diambili orang itu ulun tuh ya tadi kayak wali tuh bang, kayak wali jaga apa ngarannya, jaga image ngapakah ngarannya di itu nah. Jadi bepandir tuh sadek munya tak kumpul desa anak ulun, bini ulun, umak raminya di mutur, kena berkisah, kena tertawaan, tinta. Kada apa-apa, memang sama itu. Tinta. Ulun bisa membaca ceramah diambili orang dari kita kalsil ke kalteng, umak aipen di mutir, sunyi kayak siput di payes. Kayak siput di payes bang, majulung kada nyamannya. Dasar nyaman lawan kula juga. Nah itu nah kita jadi beluluyaan lah, tahu juga beluluyaan.
beluluyaan bagi kisahan kena rami tetawaan mun ada orang tuh ngaleh punya kayak wali Pak sama ay makan di aruhan tuh nah lawan makan di rumah lain ulun kayak apa aja nyamannya makan di saruan tatap tak banyak makan di rumah karena saruan jarang di rumah sehari 3 kali di mapak ada banyak itu mah alabio salajar ada orang alabio bocap sama itu kayak apa aja nyamannya makan di saruan jar tatap banyak makan di rumah sekalipun nyaman jadi saruan julun kenapa kita kan kita saruan jarang jar di rumah hari-hari ibu juru juga itu sekilas tadi bisa tersinggung ampun rumah ampun saruan itu inta sekalinya mah alabio sih dia inta kehendak pejin hari-hari saruan dan sehari 3 kali pulang nah inta punya kalah imbiging itu nah kehendaknya sehari 3 kali saruan inta jadi sama itulah inta sama itu jadi sekali lagi di dalam rumah tangga itu memang laki bini itu kadeda cari pengaruh inta bahkan ada istilah la aurata baina zaujain tidak ada aurat antara laki lawan bini supan tuh hilang sudah inta laki bakantot bini bakantot bakakantutan itu tak nah kayak di film-film juga rajin ada di film-film tuh rajin ujar sekretaris ada apa Pak ujar anunya jangan panggil saya bapak panggil saya mas kan punya bapak kan ada jarak tuh kalau dipanggil mas artinya lebih akrab itu ada undang di balik batu itu menghendaki sekretaris itu ya kalau nah kehendak kita tuh di rumah tuh kayak itu di rumah tuh seperti itu di rumah tuh kadeda istilah pangkat tuh kadeda lah dinta memang sama itu bahkan lawan anak pun sama dinta mun kada khilaf ada seorang pejabat gubernur bawahan Sayyidina Umar itu ada riwayat ketika berkunjung ke rumah Sayyidina Umar ternyata Sayyidina Umar ini dinaiki oleh cucu Sidin anak Sidin atau cucu Sidin dinaiki itu nah jadi ujar si tamu tuh Sayyidina Umar pian seperti inikah lawan keluarga pian jadi Sayyidina Umar ikam kada suah kah ulun dia suah mulai sekarang ampih jadi gubernur artinya ikam kada sayang kayak apa ikam sayang lawan rakyat kada kegampangan gitu. Bahkan permainan yang paling bagus adalah permainan sesuatu yang mutasil bukan yang mumpasil sesuatu yang di dalam badan kita pada badan kita bukan sesuatu yang di luar badan kita itu permainan yang paling bagus cuma permainan yang mutasi yang munfasil yang mainan yang dijual mainan itu pulang lebih bagus daripada mainan di HP pulang gitu. Cuma yang paling bagus mainan adalah kuitannya kita lagi kekanakan ingat banget bahari kuitan itu jadi kuda nah naik di atas dinta wayah ini jarang kuitan nang hakun jadi kuda ya kan HP sudah mainan sudah ada dinta bahari atau jadi jujukungan tapi nang diulah jukung nanti untuk berbuat tuh di situ tuh berunjur kuitan karena diguyang kuitan sama itu dada lagi ini dada lagi itu tak dada lagi itu padahal mainan yang paling harat ya awak kuitan nang nyata ada menukar dulu ini bukan masalah menukar kada menukar kasih sayangnya itu nah itu yang mahal kasih sayangnya itu nah itu tak rami itu beda sanak bahari itu rami itu tak nang belukop seikong nang cok bimbi dalam sarunai tak cocok tak kulibi muhanya kayak panai sagincul liyo dada lagi dapatnya nang hubungan PS gitu tak
bebuannya nang itu penghapil gini nah gitu. Permainan yang paling bagus adalah permainan yang ada di awak kita. Nah, dia kata ngilik anak, angkat anak, menggayai anak, mencium anak, itu luar biasa itu. Luar biasa. Bukan menunjuki HP itu. HP itu merusak matanya, merusak otaknya. Itu sama itu. Cuma itu pang kita nang tadu didudi nih nah tadu didudi itu. Terkadang ulun terkadang senang dah nukar mainan-mainan itu daripada HP-nya. Nah, bongkar pasang kah atau apakah senang itu daripada. Cuma itulah alhasil mainan yang paling bagus adalah awak kuitannya. Kemudian hanya mainan orang berjual mainan itu. Kemudian yang terakhir HP itu jadi mainan juga. Cuma bisa-bisalah disadang-sadangi akan pintangan HP. Karena itu bisa merusak otaknya, lawan bisa merusak matanya. Itu dijaga banget itu. Nah kemudian mulang sambungannya. Nah itu perkataan Luqmanul Hakim lah, anu bentuk bahasa Arabnya. Jadi yang bagi lil akil ayyakuna fi ahli qassabi wa idza kana fil qaumi wujida rajulan. Nah, apabila di rumah tangga ini seperti kanak-kanak tadi nang disuruhi tadi nang diminyak harumi tadi ya kah? Nah itu kada apa-apa itu tak pinta seperti anak-anak tadi. Nah, cuma sewaktu-waktu juga bukan setiap hari kada ya kah? Di dalam rumah juga bukan di tengah orang banyak juga sama itu. Nah kemudian mulang dan menjadikan dirinya benar-benar seorang laki-laki yang dewasa pada masyarakatnya. Sudah. Berkata sebagian ulama al-mizah indal ahli mustahabun ya. Artinya bercanda pada keluarga bagaya bercanda adalah disunahkan, yakni disuruh agama. Cuma sekadar catatan di pinggir ada ulama menambah al-mizah kal milih. Begaya itu bercanda itu seperti uyah. Uyah itu sifatnya kelimpatan begaya. Berarti kebanyakan uyah. Kebanyakan uyah masin kada nyaman. Kadada begaya kadada uyah berarti hambar. Jadi rumah tangga itu jangan kadada begaya, cuma jangan kadada jangan kelimpatan begaya. Kadada bercanda lawan anak bini berarti hambar rumah tangga. Nah dinto kalimpatan kada bagus juga. Karena bini wani pulang lawan laki. Jadi harus bisa-bisalah iktidal. Jadi at-ta'adul al-iktidal fil mizah, seimbang di dalam bercanda. Nabi Muhammad bisa bercanda, Nabi kita bisa bergaya lawan bini, lawan anak, lawan sahabat. Jadi keberadaan Nabi itu orang maulah tersenyum. Keberadaan Nabi itu orang maulah gembira. Dengan pandirnya, dengan tingkah lakunya. Nah, memang sama itu. Bukan maulah orang merangut, maulah orang sarik. Nah, itu Nabi kita tuh cerdas. Jadi kita sekarang kebanyakannya begaya cuma kelimpatan kayaknya. Di antara begaya kelimpatan satu menyambat orang kada bagus. Itu tuh masuk kelimpatan. Ya kan? Inta kalawasan, kerancakan itu kelimpatan juga. Itu lihat pian nang berdua beading beda sanak di rumah tuh namunya mau kelimpatan begaya nak mana? Bekalahi menangis ta asalnya tertawaan. Cuma kelimpatan habis tertawa menangis tak? Nah kada bagus kalau menangis tuh jadinya nyekat limpat tuh bang limpat.
Jadi tertawa tuh bagus. Nah kalimpatan begaya lalu menangis itunya nang kada bagus. Kan itu tak. Jar orang bahari pisang manggala gugur katahi. Gara-gara kalimpatan begaya jadi kalahi. Nah itu orang bahari pantonnya tak. Cuma tak buat tahi itu nang kada bagus. Pisang manggala gugur katahi, kalimpatan begaya jadi kalahi itu tak. Nah jadi kada bagus juga kalimpatan dari teh. Nah jadi sedang-sedang lah, sedang-sedang. Apa aja nang bagus memang sedang lah, memang sedang sama itu. Nah kemudian pulang yang ke-6, mempunyai sifat cemburu yang sedang. Nah, jadi lelakian bagus banget berisi sifat cemburu. Karena cemburu itu tanda sayang. Cuma jangan kalimpatan. Munya kalimpatan maras pulang bini. Ya kah? Kada geraknya. Jadi mempunyai sifat cemburu yang sedang. Kalau cemburu yang berlimpatan itu dicela. Orang menyambat cemburu buta. Buta aja kada cemburu. Apalagi kada buta. Jadi cemburu buta atau kada bagus. Lah, ya berlimpatan. Nanti berlimpatan. Alasannya apa? Karena bisa menyakiti atau menekan jiwa istri. Nah, itu kada bagus tak? Lalu bebinian tertekan hatinya. Nah itu tenang bebinian tenang sedih dipendam. Itu tak. Lalu timbul penyakit liper. Liper itu bangkak hati. Kebanyakannya penyakit liper itu bebinian. Cuma bebinian nang kada bisa mengelola hati. Ini mudah-mudahan berkat mengaji di Masjid Munawarah nih nah. Mudahan hati ini selalu gembira. Kita harus gembira hati. Kita. Jadi munya laki sarik atau apa babinian naik ingatakan Masya Allah lakiku sayang. Nah sama itu tak. Oh, lakiku sayang. Di mana bukti sayang? Inya sarik. Inya cemburu. Nah, dinta sama itu ditakdirakan jangan lakiku kada sayang lalu sakit hati. Kitanya nang maulah hukum, lalu yang terhukum diri kita seorang. Ya kah? Nah, dinta. Apa penyakit ini datang daripada pula pikir. Ulun pernah bertakun ke dokter. Dokter. Si dokter ini merawat arwah nini kuitan abah ulun. Padahal dokternya tuh Kristen. Cuma dari Banjarmasin tugas ke Alabiu. Ke Alabiu. Jadi kuitan abah tuh garing lalu dipanggil dokter. Si dia agamanya non muslim. Cuma ulun bisa betakon. Julun 4 betakon ulun boleh. Ini boleh. Apa nang pian takunakan sambil mano imposidin kan? Nang ulun takunakan penyakit itu datang dari mana? Sababnya apa-apa? Nah, dinta. Jadi dokter jarang di sini kekanakan betakon. Ulun tuh kekanakannya mas ya. Dinta. Jadi Jusiden menjawab penyakit itu datang dari 4 buting. Yang pertama penyakit itu datang dari makanan. Makanan nang kurang bagus. Ya kah? Junk food. Kada real food, kada good food. Nah, makanan kurang sehat. Nah, satu Jusiden makanan. Nah, makanan. Satu makanan. Yang kedua, yang maulah penyakit datang di awak itu di samping makanan Jusiden pikiran.
anta buat pikiran tidak tak pikiran. Jadi mempengaruhi juga psikis, mental jiwa seseorang itu tenah. Jadi orang itu punya marah jer 6 menit 6 jam orang tuh depresi. Berarti sebenarnya memarahi anak, memarahi bini itu sebenarnya menghukum dirinya mentalnya. Mudahan kita kasih sayang, amin. Nang nyata dulu imbahnya menyesal tuh, nyesal tak, marah itu kurang bagus, itu bisa mendatangkan penyakit. Marah, dendam, cemas, takut, apalagi tuh sesuatu yang beban hati tuh, maulah kada lapang hati, alhasil itu bisa mengganggu kesehatan tubuh. Itu mempengaruhi itu. Ya nang makan kada mangaruan, ya kah? Awak bekurus, makan sudah kada teratur lagi. Gitu. Bawa ke tukang tetamba, ujar tukang tetamba, ikam nih kayaknya karena ampun orang. Desnya bawa ke situ bang, kan ikam dia karena parang maya orang jar. Untung dia cepat kasih nih jangan lambat bisa mati jar. Maginnya ay cemas, ayo cepati tambahi aku, cepati tambahi aku. Itu siapa jar? Ini orang kada orang, ini orang parah kula juga jar. Timbul sangka jahat suuzan itu membengati hati itu. Kita mau ulah nang sangka jahat macam-macam. Itu jadi nang kakaya itu tuh kada usah didatangi warasan ulun nang bebuhan nang kakaya itu tuh sekalipun disambat orang pintar nang datangi bunga. Ya Allah, dukun didatangi, nah kan luput toh. Agama kan memberi ya kan. Dah datang ke tukang cabut angin, tukang urut, ikam nijar kada karena parang maya kada jar. Ikam nih kayaknya masuk angin aja kada makan, angin masuk. Jakanya nasi masuk, angin kada sawat masuk. Nah ini diurut nih, ikam mun kawat 3 kali aja datang ke sini najar. Pintar juga tukang urut. Diulahnya tertib mualat. Nah dia periksa kada ampih juga, periksa pulang ke dokter, ujar dokter ikam nih grit asam lambung mahir. Nah dia minta, nah ini obatnya nah dia minta. Han jadi seikong madahkan karena parang maya orang, seikong angin, seikong asam lambung. Sekalinya berkisah lawan kawan diputus pacar. Nang ianya pikiran, lalu timbul sunyaan asam lambung, iya masuk angin iya. Nah itu karena ampun orang iya juga. Kenapa garang nang orang pacar tadi? Orang mau marang maya kada, saurang mau hukum makan diri saurang. Nah sama itulah jadi pikiran. 2 sudah. Yang ketiga ada faktor keturunan, genetik. Kuitan punya gula anaknya, kuitannya darah tinggi, anaknya bisa darah tinggi. Itu gen namanya. Ada faktor keturunan. Ngarannya gen keturunan lih. Kada duit aja tuh turun. Kada rupa aja tuh turun, kada kelakuan aja tuh turun. Ya Allah, nah anu bisa turun. Gulanya bisa turun, darah tinggi iya juga, kayak bapak, kayak kuitan, kayak mama umpama. Nah, 3 sudah. Yang keempat, penyebab penyumbang penyakit itu yang keempat gara-gara pula hidup kada sehat, kada bisa menjaga sehat diri. Dinta kayak begadang malam, ya kah? Minum alkohol, macam-macam punya gada bagus lah pola hidupnya tak. Porser, kada ada istirahat. Nah, lalu tumbang, kada pet imunnya turun. Lalu penyakit mudah kena. Sebenarnya orang tuh punya wahin di higa kita, punya kita pet
kita kuat. Cuma ketika kita lemah daya imun tubuh kita, kena kita. Nah, dinta. Jadi sebenarnya di samping kita kada menyalahkan orang, kita yang salah, kita yang lemah kan itu tah. Nah, sama itu caranya. Cuma ya bebulik tadi pikiran. Itu tah. Ada kejadian kada usah dicari di daerah mana. Itu bininya langsung meninggal. Mengapa jadi meninggal? Imbah mendengar lakinya kawin biasa. Meninggal. Anu apa tuh ya, jantung kah? Apakah kada tahu juga. Rupanya dipandemnya gitu nah. Oh, dintu gugur jantung. Pagat jantung, kada tahan jantung. Nah, jadi sekali lagi penting banget ilmu agama. Penting banget ibadah lawan Tuhan. Bawa sembahyang, bawa baca Quran. Ketenangan tuh lawan Tuhan. Lawan Tuhan ketenangan. Nah, itu kuncinya. Nah, kemudian ngulang sambungannya, kita sambungkan. Berkata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, perempuan itu seperti tulang bingkok. Nggih. Bila kamu karasi, maka mematahkan engkau akan dia. Tulang bingkok ini maunya dikarasi, patah. Nah. Dan kalau tiada dicemburu, apa itu? Kalau tiada ada cemburu, ya kah? Itu binatang keledai namanya. Keledai itu artinya bodoh. Karena cemburu itu tanda sayang. Sama ini. Girah-girah. Ini namanya al-iktidal fil girah. Sedang-sedang di dalam cemburu. Di dalam hadis, kita belajar hadis nih, ulun membaca hadis. Girah itu ada dua. Ada girah itu mahmudah, cemburu itu ada cemburu bagus. Yang kedua ada girah itu cemburu itu mazmumah, kada bagus. Hadisnya sama ini. Inna minal girati giratan, bahwasanya di antara girah, ada cemburu yubghiduhullahu azza wajalla, yang marah Allah, yang kada senang Allah akan itu girah. Allah tidak senang dengan itu girah, berarti girahnya kada bagus. Apa itu? Wahia giratur rajul ala ahlih, yaitu cemburunya seorang laki-laki, entah itu suami kepada istrinya atau ayah kepada anak perempuannya, ala ahli min gairi ribatin, dengan ketiadaan alasan betul, dengan ketiadaan alasan yang benar. Nah, berarti pahamannya di dalam sarah hadis mengapa jar li anna zalika min su'izan, karena itu termasuk sangka jahat. Contoh cemburu nang Tuhan kada senang lawan seseorang. Laki mencemburui bini tulak ke pengajian malam Sabtu di sesalah jurakan. Nah, Dinta, padahal kan bebinian ada aja, banyak aja. Dinta, lawan imbah tuntong juga bulikan. Nah, dinta, apa nang dicemburu ya kan? Itu namanya cemburunya kada beralasan. Itu tidak boleh girahnya itu. Tidak benar girahnya itu, tidak benar. Tidak benar. Pian mun hendak mencemburui bini ketulakan ke pengajian, silahkan, dengan catatan satu, gantiakan jadi guru. Ulun melajari di rumah jenang laki, pinta. Jenang bini, napa nang dilajari? Nah, itu. Jadi alhasil ada perkara-perkara cemburu itu nang tidak disenangi. Jadi al-girah mazmumatun
adalah al-ghirah fi ghairir ribah. Adapun al-ghirah mahmudah itu girahnya fir ribah, girah yang beralasan. Contoh, fi'lin maksiatin, seperti anak bini menggawi maksiat. Pokoknya gawian tuh kada bagus, itu harus cemburu itu. Mun kada cemburu keledai kita, bodoh kita. Nah, itu jangan jadi germo lelakian, bini dijual ke orang, tidak boleh. Nah, jadi oleh karena itu gawian haram kita cemburui. Bini tidak berkerudung keluar rumah, cemburu kita. Itu yang bagus cemburu. Punya bini keluar nuntut ilmu agama, bagus aja inya nuntut ilmu agamanya, apa nang dicemburui? Nah, sama itu. Jadi sekali lagi cemburu itu ada dua, ada cemburu buta, ada cemburu melihat. Kada buta. Cemburu buta itu cemburu nang kada beralasan. Nah, itu kada benar, kada seperti mencemburui umpama bini tulak ke pengajian, bini sembahyang berjamaah, bini tulak umroh, anu izini nang langkar tuh lawan saurang. Ulun paling senang mun ada bebinian tulak ke pengajian lawan lakinya. Itu tak. Ulun kuliah subuh tuh, nggih kuliah subuh. Jadi boleh kuliah subuh tuh terkadang tapi imbay tah. Jadi ulun tuh melihat kai lawan nini bakandaraan, pisit nini bakaya kaparut laki, kaparut kai, kai laju umat nyopir. Dalam hati ulun, ya Allah, mudahan Tuhan ulun kayak ini juga. Artinya sampai ke Tuhan tuh mesra, anu sarantang, saruntung, tulak ke pengajian tuh bersamaan. Orang punya maulah, insya Allah orang tuh lah tulak ke pengajian lah, beimbai laki bini, insya Allah orang tuh rumah tangga harmonis. Karena mun bakal lahir kada beimbai. Tuh ala biujung itu tak. Dinta tak, kada tuh ujar. Insya Allah ruhui rahayu, insya Allah sampai yang berjamaah lawan bini, ya kah? Ke pengajian tulak lawan laki bini, insya Allah bagus rumah tangganya. Insya Allah rumah tangganya bagus. Nah, sama itu. Nah, ini yang kita hayal nih. Ulun senang mun ada di Masjid Munawarah tulak mengaji di sini dua laki bini. Kedua lagi angkat tangan. Nah, itulah. Nah, kemudian yang ketujuh selagi akan datang. Nggih, kita tahan. Ada pertanyaan nah. Nggih. Dua kertas. Tulisannya bergumpal. Ya, kawakan bacakan jare. Ya, bacakan Bang. Pakai anu nih, pakai mikrofon. Ada mikrofon lah. Assalamualaikum Guru, mau bertanya. Waalaikumsalam. Bagaimana hukum orang tua yang pisah ranjang karena perselisihan selama berminggu-minggu? Saya sebagai anak bingung harus bagaimana, mau ikut menyelesaikan masalah atau menasihati, takut salah berucap malah menambah masalah atau salah paham nantinya. Tapi didiamkan semakin keruh saja. Ulun lelah melihat situasi ini Guru. Setiap hari rumah ini seperti dilaknat, ditimpa dosa, dan ulun tak berbuat apapun. Mohon pencerahannya. Syukran Guru. Ini berkali masalah rumah tangga. Jadi kita seorang anak apabila melihat rumah tangga kuitannya itu ada masalah. Sekali lagi, tidak ada rumah tangga seseorang itu tidak bermasalah. Hatta rumah tangga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Nabi Muhammad pernah menjatuhkan talak kepada Hafsah. Pernah. Cuma Jibril turun kepada Nabi, ujar Jibril, rajiha, rujuk akan Hafsah. Karena Hafsah itu orangnya qawwamah, sawwamah.
orang yang ketujuh bangun malam dan ketujuh puasa sunnah. Nah, jadi perempuan itu bagus bangun malam dan puasa sunnah. Satu. Dan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pernah ada masalah rumah tangga dengan istri nang paling disayang Nabi, Siti Aisyah. Hadisul ifki, cerita bohong, cerita dusta. Siti Aisyah dipadakan selingkuh dengan Safwan. Karena Siti Aisyah tuh pernah tercicir, tertinggal dari sekadup unta-unta yang ada rumah-rumahnya itu. Nah, sangkaan sahabat Aisyah dah ada di dalam, lalu dibawa padahal kosong. Sekalinya Siti Aisyah itu kada hajat di sebelah gunung, orang bulikan tertinggal. Untung ada sahabat Nabi namanya Safwan. Cuma karena di Madinah itu ada Abdullah bin Ubay bin Salul wa ashabih, bebuhan munafik-munafik, lalu menyampaikan isu bahwasanya Aisyah selingkuh. Itu luar biasa itu. Itu masalah rumah tangga itu. Nah, jadi masalah rumah tangga ini kadada sunyi, kadada luput dari siapa aja, hatta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, cuma baling kita aja lagi membijak sanainya. Lah, meminjak sanainya kita. Dalam artian membijak sanai itu, nah inilah pentingnya bagi si laki, bagi si bini, harus bijak lah. Harus pintar, harus bijak, jangan mementingkan ego masing-masing. Lihat anak hari ini curhat. Kan anaknya curhat toh. Jer orang bahari kuitan mau nyebakalahi laki bini nang membungul siapa? Nang membungul anak. Itu betul itu. Lalu anak itu sekolahnya kada pintar jadinya, kada pendapatan karena rumah tangga kuitannya kada ada ketenangan. Bahkan di antara penyebab anak kekanakan pemuda bisa minuman maubat itu gara-gara di rumah tangga kada ada ketenangan. Apa ngarannya Broken home. Mohon hendak juga bahasa lawat. Pas juga ke bahasanya tak. Lalu anak tuh bisa minuman macam-macam. Karena di rumah kada ada ketenangan, lalu ia mencari ketenangan di luar. Bujur ke masjid, ke maulitan. Kasih yang minuman maubat. Nah, jadi kita harus bijak orang tua. Nah, adapun solusinya bagi anak, ayo pang tander ke tuha lagi. Umpama kai, bawa ke kai. Paman, bawa ke paman. Uwa, bawa ke uwa. Des anak abah, des anak mama. Nah, dinta. Jadi kayaknya sama itulah. Dinta. Alhasil serahkan ke Tuhan. Hati ini tafwid, hati ini taslim, istikharah. Ya Allah ya Rabbi, satuakan rumah tangga kuitan ulun. Dinta. Kita kada kawaju maator. Meletup utak kita jangan jadi Tuhan. Jadi Tuhan kalau matur ngarannya. Nah, sama itu. Bulikakan ke Tuhan. Bulikakan ke Tuhan. Jadi banyaki berdoa, banyaki bangun malam, banyaki istighfar, minta dengan Allah. Jadi kuncinya sama itu. Jadi kuncinya diri kita lebih dekatkan diri kita kepada Allah. Nah, jadi manusia itu macam-macam. Ulun kisah sedikit lah, kisah ulun kan bisi ukuitan juga nih. Gitu. Jadi bahari itu arwah abah itu pernah bakalahi dengan arwah mama. Pernah bakalahi. Seberita anak orang aja bisa bakalahi. Cuma ulun hendak tatingi jempol sama kuitan ulun. Dia tuh sidin alhamdulillah. Ngaran bakalahi itu. Mengapakah hari itu sidin agak laki bini ini agak sedikit agak tinggi anunya sepeningnya, tegangannya. Alhasil abah ini hendak bulik ke kampung. Kampung sidin itu menunti ke sana itu pakai jukung. Jukung kan orang Alabiu kan. Bejukung betanjak bakayuh. Nah, dinta. Jadi sidin membawa baju, membawa tapih. Sekalinya apakah nang tertinggal? Sekalinya arwah mama ulun itu ketika abah hendak bulik ke kampung sidin, arwah mama ulun tuh dah ada di jukung. Dah ada jukung. Bedahulu sidin.
Itu yang luar biasa itu. Itu rumah tangga nang kawa dipertahankan. Saikong punya karas, saikong karas. Iya nang bakalahi yang bepatahan nang bepisahan. Kada mau saikong harus belamah. Jadi arwah mama ulun tuh luar biasa. Abah ulun anak bulik. Arwah mama dah dijukung sah. Melihat mama dijukung kada jadi bulik. Kan lawan mama-mamanya kasih. Anak tak tinggal. Nah, gitu. Sama itu. Jadi rumah tangga itu harus sama itulah. Jadi sekali lagi bagi orang tua ada yang berisi keluarga, yuk kenyot-kenyot kayak jele, kayak gula batu yupi, kayak gatah. Jangan kayak besi, jangan kayak kaca. Patah, pacah. Nggih, sama itu. Apalagi ada bisi anak. Nah lah, jadi pasan itu aja satu. Nah sebuting lagi nah. Gitu, tadi kan ada hukum pikirnya deh tak? Itu anu aja apa curhat itu. Satu lagi. Assalamualaikum guru. Salam. Ulun hamba Allah mau bertanya, ada mertua yang kurang setuju dengan menantunya untuk memiliki anak yang kedua lebih cepat dengan alasan ekonomi. Sedangkan sang menantu qadarullah memang tidak bisa mengkonsumsi pil KB karena akan sakit bila dipaksa. Bagaimana ya guru? Mohon penjelasan mengenai masalah ini serta niat mengkonsumsi pil KB tersebut apakah bertentangan dengan Islam dan Rasulullah. Syukran. Anu curhat ada, pikihnya ada juga. Itu sama ini apabila anak dah kawin, dah berkeluarga, tinggi saran ulun sebagaimana di dalam kitab, orang tua jangan umpat campur rumah tangga anak. Tidak boleh. Ngaran supir tuh satu aja, punya dua supir terbalik motor. Tuhan aja seikong, cobaan Tuhan 2 3 hancur langit bumi. Laukana fihi ma'alihatun ilallah la fasadata. Seandainya di langit di bumi ada Tuhan selain Allah, berarti 2 nih, berarti 3 nih, la fasadata, hancur langit bumi. Mengapa bumi ini kada hancur? Dalil Tuhan tuh kada 2 3. Tuhan tuh satu aja. Hak pito tuh disidin. Munya mau berdua jadi pemimpin, selesai. 2 kubu jadinya. Bakal karasan. Nah jadi pasan ulun bagi orang tua siapa aja jangan mengatur rumah tangga anak. Tetapi pula orang tua ada berhak memberi nasihat. Jangan juga lihat tiring anak. Ya kalah. Nah kalau bahasa kita tuh ibaratnya nang kuitan tuh jadi kemudi apa itu nang biar lakinya suaminya menanjak. Nah orang tua tuh sekadar jangan jangan kemudi itu apa, jangan bebelok-belok. Nah bujur ada nang pengayuh nang diturunakan di belakang, jangannya ada jukung lu angkat kemarin. Gitu. Ulun bisa menanjak jukung tuh bisa. Munya di belakang itu nyaman. Kalau di depan biasanya ulun bisa tercabur. Kita di pulasnya. Nah, kecuali ada kemudi. Kemudi itu supaya kita jukung kita jangan dintet nah. Nah, jadi pasan ulun orang tua jangan umpat menanjak, tetapi orang tua jadilah kemudi anak. Paham ya? Jangan mengatur rumah tangga anak. Cuma boleh memberi nasihat. Itulah orang tua nang bijak. Satu dulu. Nah, kemudian masalah ubat kabi kata dite. Ubat kabi, pil kabi itu ada di dalam kitab I'anah Talibin, ada di dalam kitab Bejuri Mun Kada Khilaf dan kitab-kitab fikih
itu niat kabi. Bekabi itu hukumnya makruh. Makruh hukumnya kada haram, dengan catatan niatnya hendak maranggangi. Maranggangi. Bukan niat ma'ampihi. Kalau ma'ampihi tidak boleh. Ma'ampihi tidak boleh. Kalau mengatur jarak boleh. Itu boleh. Nah, boleh ma'ampihi pulang. Kada hukum haram apabila dah dari dokter, ujar dokter ini ibu ini ada penyakit atau ibu ini dah umurnya sekian, atau ini sudah ini berbahaya nih, punya hamil kali ini berbahaya. Nah, itu silahkan. Jadi jawabannya boleh. Jadi sekali lagi masalah fil kabi punya niat meranggangi hukumnya makruh. Makruh itu kada berdosa. Kemudian punya niat ma'ampihi sama sekali apabila ada alasan dari dokter yang tepat itu boleh, silahkan. Kalau kada ada alasan tepat itu kada boleh. Itu hukum masalah ubat kabi. Cuma orang beri kada beubatan kabi itu kalambu belayan. Cuma sekalinya betianana tetap. Rupanya malam igo. Jadi alhasil itu aja ujengan nasihat. Sebenarnya masalah rumah tangga nih banyak macam-macam. Masing-masing nih pasti ada masalah. Kada ada masalah. Masalah ekonomi, masalah anak, masalah mertua, masalah minantu, masalah macam-macam lah masalah. Kada ada hidup, kada ada bermasalah. Yang penting kitanya aja mudahan bijak, pintar menyikapi. Sekali lagi, rumah tangga yang bagus adalah rumah tangga yang dasarnya adalah ilmu agama. Rumah tangga yang bagus di dalamnya adalah taat ibadah lawan Allah. Nah itu aja. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu salih salihah, mudahan mati husnul khatimah.